Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Уяв тӗлне парне. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкар ачин ӗмӗтне пурнӑҫларӗ. Асамлӑ уявра савӑнчӗҫ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн Шупашкарти уйрӑмӗн пуҫарӑвӗпе ыркӑмӑллӑх марафонӗ иртрӗ. Асӑрханине нимӗн те ҫитмест. Ҫӑлавҫӑсем пӑр айне кайнӑ ҫынсене тата техникӑна мӗнле туртса кӑларнипе вӗрентӳ ирттерчӗҫ. Ҫӗршыври хӑрушсӑрлӑх службин кадрсен управленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Сергей Шишкалов Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева Раҫҫей Федерацийӗн хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗн ҫӗнӗ ертӳҫипе паллаштарчӗ. Ҫӗршыв Президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвӗпе малашне республикӑра хӑрушсӑрлӑх ӗҫне Игорь Кобыличенко генерал-майор ертсе пырӗ. Игорь Кобыличенко 1967 ҫулта Чита хулинче ҫуралса ӳснӗ. Хӑрушсӑрлӑх органӗсен службине вӑл 1989 ҫулта ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Чи малтанах Раҫҫей Федерацийӗн хӑрушсӑрлӑх службин Карачай-Черкес Республикинчи управленийӗн пуҫлӑхӗ пулса тӑрӑшнӑ. Тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн патшалӑх наградисене тивӗҫнӗ. Паян Шупашкарта газ хуҫалӑхӗн музейӗ уҫӑлчӗ. Кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерекен тытӑмра ӗҫлекенсемпе тата пӗрремӗш куракансемпе пӗрле унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пулчӗ. Кунашкал музейсем ҫӗршывра сахал. Шупашкарта газ хуҫалӑхӗн музейне уҫма инвесторсем укҫа хывни пулӑшнӑ. Ҫак стендсем ҫине тӗлӗнмелле сӑнӳкерчӗксем вырнаҫтарнӑ. Вӗсене интернет уҫлӑхӗнче е кӗнекесенче тупма ҫук. Кунта вара кӑвак ҫулӑм кӗртнӗ регионти пӗрремӗш ҫурта кӑтартнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсен вӗҫӗнче Шупашкарти пур ҫурта та газ кӗртме пуҫланӑ. Ун хыҫҫӑн вара республикӑри районсене те тапхӑрӑн-тапхӑрӑн кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерме тытӑннӑ. Ку программӑна республикӑра кӗске вӑхӑтра пурнӑҫлама май килнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑвак ҫулӑмсӑр экономикӑпа социаллӑ политикӑра тата ытти тытӑмра аталану ҫук терӗ. Музейре вун-вун ҫул каяллахи техникӑна та вырнаҫтарнӑ. Ҫак хатӗрсем пулӑшнипе ҫур ӗмӗр каялла газ ӑҫтан тухнине пӗлме май пулнӑ. Кунта газ тытӑмӗнче ӗҫленӗ ытти авалхи хатӗрсемпе те паллашма май пур. Ӗмӗтсене пурнӑҫлакан чӑрӑш ҫак ятпа Мускавра акци иртнӗ. Унта Раҫҫей Федерацийӗн мӗнпур регионӗсен пуҫлӑхӗсем хутшӑннӑ. Вӑл шутра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та. Мӗн пирки ӗмӗтленеҫҫӗ-ха паян йывӑр шӑпаллӑ ачасем, кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Виҫӗ ҫулхи Трофим Егоров Ҫӗнӗ Шупашкарта туслӑ та пысӑк ҫемьере пурӑнать. Ашшӗ-амӑшӗ, кукамӑшӗ, пиччӗшӗпе аппӑшӗ. Пӗчӗк Трофим ачаранах йывӑр чирпе нушаланать. Кунсерен ӑна массаж тумалла. Кун валли вара ятарлӑ сӗтел кирлӗ. Ҫакӑн ҫинчен унччен пӗлтернӗ те вӗсем ыркӑмӑллӑх фондне. Ҫапла пысӑк ӗмӗт Мускаври ӗмӗтсене пурнӑҫлакан чӑрӑш ҫине лекнӗ. Халиччен вӗсем республика Пуҫлӑхне телевизорпа ҫеҫ курса ҫӳреҫҫӗ. Михаил Игнатьев чӑн-чӑн асамҫӑ пулса вӗсен килне килессе шутлама та пултарайман. Пуш алӑпа мар, пысӑк та кӗтнӗ парнепе. Мӑнукӗн сывлӑхӗшӗн пӑшӑрханакан кукамӑшӗ ӗмӗт пурнӑҫланнишӗн тем пекех хӗпӗртенӗ. Питӗ савӑнтӑм. Стелӗ тоже питӗ лайӑх, массажный стелӗ. Питӗ, питӗ пулӑшмалла пирӗн ачана, пирӗн мӑнука тесе шутлатӑп. Хам та питӗ волноваться тӑвап. И подарка тавраш кӗтмен. Оказывается, пуҫтарма та пулать, саса хума та пулать. Вырӑн нумай йышӑнмасть-ха. Ҫӗнӗ ҫул умӗн чӑнах та пур ӗмӗт тенӗ пекех пурнӑҫланать. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн Шупашкарти уйрӑмӗн пуҫарӑвӗпе Тетте парнеллӗ ятпа ыркӑмӑллӑх марафонӗ иртрӗ. Ҫапла нумай ачаллӑ е йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьери ачасем пӗр картана тӑрса симӗс чӑрӑш тавра ҫаврӑнма пултарчӗҫ. Йывӑрлӑх серепине ҫакланнисене ҫӑмӑллӑх кӳрес тесе йӗркеленӗ уяв валли хӗрарӑмсен канашӗн тивлечӗпе 500 тетте пуҫтарнӑ. Ҫак уйӑхӗн 21-мӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче симӗс чӑрӑш тавра ҫаврӑнма ӗлкӗрейменнисене паян Хунав пултарулӑх ҫуртӗнче хапӑлларӗҫ. Тӗп хула ертӳлӗхӗ пултаруллӑ та маттур ачасене тупса палӑртас тата вӗсене аталантарас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлет. Кӑҫал чи хастар 28 ачана Сочи хулинче ҫулсерен иртекен вӗрентӳ лагерьне кайма пулӑшнӑ. Сочи хулинче вырнаҫнӑ «Сириус» вӗрентӳ центрне 2014-мӗш ҫулта Олимпиада иртнӗ вырӑнта йӗркеленӗ. Ку пулӑма Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та ырласа йышӑннӑ. Центр тӗллевӗ – пултаруллӑ ачасене тупса палӑртасси тата вӗсене малалла аталанма пулӑшасси. Чӑваш Енре пултаруллӑ ачасемпе ҫамрӑксене хавхалантармалли мел сахал мар. Анчах та ку ҫителӗксӗррине ӑнланаҫҫӗ тӗп хулари вӗрентӳ пайӗнче тӑрӑшакансем. Ҫитӗнекен ӑрӑва аталантарма ытларах фестивальсемпе конкурссене хутшӑнтармалла тесе шутлаҫҫӗ. Вӗрентӳ лагерьне лекмеҫҫӗ. ҫӑмӑл мар. Унта тӗрлӗ ӑмӑртусенче мала тухнӑ чи маттур ачасем ҫеҫ хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Кӑҫал унта Шупашкарти иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш тата 44-мӗш лицейсенче тата пӗрремӗшпе пиллӗккӗмӗш гимназисенче ӑс пухакан 28 ача кайма тивӗҫнӗ. Вӗсене паян дипломсем парса хавхалантарчӗҫ. Сӑмах май, центр ҫулталӑкӗпех ӗҫлет. Сакӑр ачана пӗр харӑс кашни уйӑхра тӳлевсӗрех йышӑнаҫҫӗ. Программа 24 куна тӑсӑлать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. 16 пӑр лапамӗ, 10 хоккей лаптӑкӗ, 46 йӗлтӗр йӗрӗ. Хӗллехи канмалли кунсенче никама та кичем пулмӗ, уйрӑмах ачасене. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх вӑхӑт усӑллӑ та кӑмӑллӑ ирттӗр тесе кашни пӗлӳ ҫурчӗ ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсемпе пӗрлех ачасен хӗллехи каникулӗсем пуҫланӗҫ. Ҫак вӑхӑта кашни ача хӑйне килӗшнӗ пек ирттерме пултарӗ. Йӗлтӗрпе е конькипе, спортзалта е бассейнра. Кӑрлач уйӑхӗн 3-мӗшӗнчен пуҫласа 12-мӗшӗччен вара тӗп хулари вӗрентӳ учрежденийӗсенче 20 яхӑн лагерь ӗҫлӗ. Вӗсем 1000 ытла ачана йышӑнма пултарӗҫ. Кванториум технопаркра та ҫанӑ тавӑрсах пӗлӳ тӗнчипе утнӑ хастарсене пуян программа кӗтет. Сӑмах май, унта хӗллехи каникул вӑхӑтӗнче иртекен ӑсталӑх класӗсене пӗтӗм ҫемйипе хутшӑнма май пулӗ. Унсӑр пуҫне «Березка» лагерьте те профиль сменисем пулӗҫ. Тӗплӗнрех Шупашкар хула администрацийӗн сайтӗнче пӗлме пултаратӑр. Тинех пӑр ларчӗ темелле, апла пулсан унта та кунта вӑлтапа ларакан пулӑҫсене курма пулать. Анчах та ҫак ухута инкекпе те вӗҫленме пултарать. Пӑр ҫине транспортпа тухсан пушшех те. Ҫакӑ мӗнле пулма пултарнине кӑтартса пачӗҫ те Раҫҫей синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫченӗсем. Ҫӑлавҫӑсем пӑр айне кайнӑ ҫынсене тата техникӑна мӗнле туртса кӑларнине вӗрентӗве манӑн ӗҫтешсем те ҫитсе курчӗҫ. Пӑр хулӑнӑшӗ пур ҫӗрте те пӗр пек мар. Вырӑн-вырӑнпа шыв куҫӗсем те тӗл пулаҫҫӗ. Тӗрӗс мар хускану тунипе туххӑмрах сивӗ шыв ытамне лекме пулать. Путакана вара 10 минутра ҫеҫ ҫӑлма май пур. Унтан ытларах вӑхӑт иртсен ҫын шӑнса вилет. Ҫавӑнпах ӗнтӗ инкек пулнӑ текен вырӑна васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсем ятарлӑ ҫунапа пыраҫҫӗ. Вӗсем кӗске вӑхӑтрах шыв куҫне лекнӗ ҫынна туртса кӑларса ӑна тухтӑрсен аллине шанса параҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн ҫӑлавҫӑсен ушкӑнӗ шыва кайнӑ машинӑна туртса кӑларма пикенет. Пӑр айӗнче ӗҫлекенсен ӗҫне аялта камера сӑнаса тӑрать. Тӳпере те вӗҫекен аппарат курӑнать. Раҫҫей синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри уйрӑмӗнчи Герман Майков пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак вӗрентӗве тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ техникӑпа усӑ курма хӑнӑхас, шыравпа ҫӑлав ӗҫченӗсем, тухтӑрсем, ытти яваплӑ ҫынсем пӗр ҫыхӑра ӗҫлеме вӗрентес тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ ӑна. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.